Shwmai bois bach, croeso i'r Bermo, Abermaw, Barmouth, Bermo, a dwi eisiau cyflwyno chi i Benny Andersson o ABBA. O'n i fod i gyfarfod a David Arthur Williams o Deiniolen, ond oedd David Arthur ddim ar gael heddiw, ond mae Benny Andersson ABBA wedi dod y holl ffordd o Sweden, a da ni'n mynd i siarad am yr hen ddyddiau pam oedd o a Agnetha yn mynd amdani ar y llwyfannau i Ewrop. Un o, os dwi'n iawn, Benny, os dwi'n iawn, un o bandiau mwyaf llwyddiannus erioed. Nes di mwynhau bod yn ABBA? Oedd o cyfnod diddorol iawn, a llewyrchus. O, llewyrchus. O, dyna sut oedd ti'n gallu ymfforddio cot mor llachar, ynde? O, siwr o fod, ia. A rhyfedd o fyd sut da ni'n dau wedi benni fyny, fel cefnogwyr Wrexham, ynde? O, ia. A ni'n dau efo hatiau Wrexham. A weles di gôl Nathan Broadhead, y gôl ola, Kiefer Moore, oedd o wedi cymryd y beil, so dau chwarae o Wrexham, yn chwarae'n ardderchog yn erbyn Gwlad Belg, ond jyst i mi ddeud, dwi ddim yn talu trwydded teledu bellach. So, o'n i'n gwrando ar radio, a oedd o'n 3-1 i Wlad Belg. Es i'r gwely, a ni'n troi'r radio ymlaen, a dyn yn deud, it was 4-2 to Belgium, a ni'n meddwl, iesgob, sut oedd o'n hwyr yn doedd? Neu oedd ti'n gwylio'r gêm yn Sweden? Neu ble oedd ti'n gwylio'r gêm? O, na. O'n i, ar yr amser oedd y gêm ymlaen, o'n i yn Gaernarfon, da. O, oedd ti'n aros efo ffrindiau? Ia. Mae yna gymuned Swedeg yn Gaernarfon, yn doedd? O, ia. Eglwys Swedeg. O, ia. Fel y Norwegian Church yn Gaerdydd, ynddo? Mae yna capel o Sweden. Ia, sori, cari ymlaen. Ia, wel, dim ond ar adegau o'n i yn edrych ar y gêm. Oedd y gêm ar BBC 1 Cymru ac ar S4C, a wedyn o'n i, od yr oed o'n i'n edrych beth yn mynd ymlaen, a wedyn weles i Cymru yn sgorio'r gol gyntaf, wrth gwrs, yn yr reit gynnar ar ôl 7 neu 8 munud yda ni. Ie, Joe Rodon ynddo. Ie, ond wedyn, pan nath pethau mynd o'r chwith fel sy'n nhw'n dweud yn de o'r llewyn, efallai. Wel ie, o'r chwith. Mi nes i golli diddordeb wedyn, de. Wel ie. A mi o'n i'n troi yn ôl, o droed yr o, a edrych ar rhaglenni eraill tu ar un amser, wrth gwrs. O ie. O'n i'm eisiau canolbwyntio normodol ar y gêm. Na. Rhagofnydd yn golli fel be nath ddigwydd yn y diwedd, wrth gwrs. Dyna'r peth. A wedyn... Wel ie, wel, yr un peth nes ti yn erbyn Lloegr? O'n i'n gwrando ar y radio, a ti'n gwybod? O'n i'n gwrando ar Radio Wales, rhag yn cywilydd hi, ynddo? Achos dwi'n well gennau Nathan Blake na Iwan Roberts. Ar Radio Cymru, ynddo? Y funud glywes i llais Iwan Roberts, o'n i'n meddwl, na. So, over to Blakey on Radio Wales, de? Ond, so beth am y gêm Lloegr? Na, gyda fi'n llawer o ddiordeb yn hwnna, oedd hi ddim yn gêm gysadleuol fel petai. Ac oedd hi'n, dwi'n siŵr os oedd hi'n syniad da bod nhw'n chwarae Lloegr mor agos i gêm Gwlad Belg, de. Wel ie. So well, sa'n di chwarae yn erbyn rhywun oedd yn llai llwyddiannus yda ni ta, de. Ie, wel ie, dyna'r peth. Mae wedi cael dipyn o fflac yr hen Bellas, ynde? Mae o'n un da am ddiffyn i gornel, mae'n rhaid deud. Ond pam glywes i bod nhw'n chwarae Lloegr mewn friendly,
So nhw wedi chwarae Lloegr, oedd o'n 4-0 yn doedd. A wedyn oedd Lloegr wedi curo Latvia 5-0 wedyn. A ni'n meddwl, wel, ti'n meddwl, mae hwnna'n jyst yn dangos bod o ddim wedi bod yn syniad mor dda, ynddo? Ond felly bod ti'n dipyn bach o gambl i wneud hynny, a tro yma, nath y gambl ddim talu ffwrdd. Na. Ond chwarae teg iddo fo ers iddo gymryd drosodd, ynddo? Unwaith eto, oedden ni dipyn bach yn, beth y gair, amheus. Dim ond achos i gymeriad, dim ond achos i hanes o fel chwaraewr, ynddo? A ni'n meddwl, wel, ydy o'n mynd i fod yn rhy pen boeth i fod yn rheolwr ar Cymru, ond mae'n rhaid deud, mae o jyst wedi mynd fel tân gwyllt, yndi? Mae o'n licio'r high press a mae o'n licio'r high energy, ond mae rhaid i chi fod yn chwaraewyr ifanc ffit i chwarae hwnna am 90 munud. A dwi jyst yn meddwl bod amddiffyniad Cymru ar cyfnodau yn y gêm Gwlad Belg. Nes i edrych nôl ar uchafbwyntiau ar sgorio ar YouTube, a ni jyst yn meddwl oedd na gaping goals yn yr amddiffyniad, ynddo? Ond eto, da ni wedi mynd at y pêl-droed, da ni wedi mynd off y pwnc mawr, sef dy hanes di yn chwarae yn ABBA, y supergroup, ynddo? Mae yna rhyw hanes yn dweud bod bobl, os maen nhw'n teimlo, os maen nhw'n cael y seasonal affective disorder, mae hwnna'n cicio mewn i lot o bobl pan mae'r golau mynd i ffwrdd, ynddo? Y band maen nhw'n rhoi ar y radio ydy ABBA. I godi ysbryd. Godi ysbryd. A dwi'n siŵr ar ôl i tanysgrifwyr fi gweld y fideo yma a gweld fy mod i'n cerdded efo Benny Andersson, ABBA, fydd nhw wedi codi ysbryd hefyd, ynddo? Siwr o fod, Dwi'n, mae rhywun yn smygu y mwg drwg yn Abermaw. Wel, da ni yn Abermaw a dwi'n gwybod y fod ti'n berson reit gyfrinachol, ti'n person reit preifat a ti'n licio, you won't be spilling the beans about ABBA on tour, ynddo? What goes on tour stays on tour, ynddo? Ond well i ni sôn am y dysgwr dirgel. Achos fydda i ddim yn hollol sicr os fydd o'n gwylio'r fideo yma. A da ni'n mynd sôn am ei enw fo. A mae o'r ioed wedi dangos i wyneb. Ond Bermo, a Bermaw. Os yna enw arall Cymraeg ar? Dwi'n meddwl na. Na, Bermo a Bermaw. Bournemouth, fel mae bobl o'r West Midlands yn galw fo, ynddo? Maen nhw'n dod i Bournemouth for their holidays. Las Vegas fach, Sir Feirionnydd, ynddo? So, a chwarae teg i'r dysgwr dirgel, ynddo? Achos bod o yn dysgu Cymraeg. A mae o di wneud reit dda efo fo, ynddo? So, o'n i'n meddwl well i ni sôn am y dysgwr dirgel, achos hwn ydi stomping ground o, yn enwedig yn yr haf, ynddo? Os gen ti unrhyw bynciau cyn i ni orffen y fideo bach Top of the Pops ma, wyt ti'n, beth oedd y, wel, nawn ni orffen y fideo efo hwn. Beth oedd y hoff gân o repertoire? Wel, mae yna ddau gwestiwn gynnau. Yr un cwestiwn cyntaf, beth oedd y hoff gân o repertoire ABBA, right? So nawn ni, felly bod bobl yn gallu gweld tu ôl i ni, cofiwch Drywerin yn bus shelter. So, y cwestiwn ydy, pa un yw dy hoff gân ABBA o'r repertoire, pan oedd ti'n chwarae, a wedyn, os wneud i feddwl am hwnna, am gyfnod, a wedyn y cwestiwn arall sydd yn haws, ydy pryd ath Benny Andersson ati i ddysgu Cymraeg?
Wel, swn i feddwl amser maith yn ôl da. Ie? Siwr o fod. Pam oedd y ti on tŵr yn y 70au, oedd gen ti rhyw ailgatre yn Penllyn neu rhywbeth oedd? Wel, ie. Abersoch, Aberdaron, ffordd na? Ffordd na, da. Ie. Wedyn, oedd y grwpies Cymraeg ma. Oedd y grwpies Cymraeg y merched oedd yn licio Edward H. Davies. Oedd oedden nhw'n mynd ar ôl Edward H. Neu oedden nhw'n dod ar dôl di. Yn Penllyn, ond nhw'n ffindio allan bod Benny Andersson yn ei ailgatre yn Abersoch. Ges ti amser da iawn os dwi'n cofio y straeon oedd ti'n deud wrthai. Wel, chwarae teg. So, da ni'n mynd i orffen y fideo yma efo'r cwestiwn mawr. Beth ydy hoff gan ABBA, Benny Andersson? Right. Wel, mae yna ddewis o chydig o'r canuon da, swn i'n dweud un sydd yn gyfarwydd i llawer o bobl ddydyn ni, Waterloo ddydyn ni. Waterloo. Wel, dewis da, a nawn ni ddeud hwyl fawr i'r tanysgrifwyr, a nawn ni weid, this is our Waterloo, a gobeithio eich bod chi wedi mynhau. So, oedd hi wrth Benny Andersson, ABBA, Daf Williams, welwn i chi tro eta. Hwyl. Da.